i lung a bang a mawtaw a muh ciangin ah mate, i tangvalte koi cia lungdam, cycle a tuan ciangin ah koi cia amau kipak cih thute a zang nop mahmah den a, namkhan dalten koi cia dal cih khong mate. Niangsen Zomi kiang pan ngai masa ni maw, nau a dente Lulun kiang panin ah amah kiang pan bel hong kibuakkhia ziahziah in cin mate. Na ready dia Niangsen Zomi nang? Na ta tawh na buai le Lulun gen masaksak thei maw? Ong nau a la ding zong om tuan khol lo ei ciam a. Oh, okay, okay, gen khawm ziau le lo maw. Hello, Zomi i dam kim tek hiam aw? Tuni na Zokhankhual mit a muh khuadalon a om in a, ei teng zong khat vei a thak in a live pan a i kimuh kik theih Topa tungah lungdamna ko masa hang. A masa pen in a, i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Nupite bangmah man lo ci a, ei le ei zong i thanem hun om mahmah. Kha vei ciangin a, i khasiat ciangin a khasia lua, nuam leng la nuam lua, ei nupi pawl pen a kuamah peuh kihi. Ahi zongin a, den a i gensa mah bangin a, a beisa laite a khitui naptui tawh thu i gen a, ahi zongin tuni na kipahna, lungdamnate i gen theih manin i biak Pasian tungah a masa pen in a lungdam ko masa hang. A nihna ah, pek khat panin a, dollar 1000 tan a ong pia mimal kim tungah zong lungdam ko hang. Note i ong piakkhiatna le note ong panpihna hang bek in a Zomi Women Power pen a kalsuan thei le a mapai hi in a, Zomi a kuamah peuh in Zomi i itna, Zogam i itna, i veina khehte kilang mahmah a, ko bangmah hih thei lo, bangmah man lo nupite hih ciangah ong tawsawn a, ong mapanpih na hih man un a, tua zong lungdam ong ko nuam ung. Sorry, mamai, nau. Tua hi in a, tutung pen a lamdang takin a Pasian ompihna ka mu a, kei bang Mizo, tua i paina i mawtaw leina ding mun pen kha vei mahmah zong a sik ngei nai lo hi in, ahi zongin a, a mun a mun ah Zomi it makai a kuamah peuh in a, eite pen tha ong pia in a, ong kalsuanpih in hih ciangah kitung hi cih zong tua zong gen nuam ing. Hih zahta kipai ding sa lo in a ko pen naupangte tawh pai nitnet in a, naupangte zong gim mahmah hi ta se mah leh Pasian in a cinat lunat om lo in a ong tonpih cih tua zong Pasian hoihna kei i mimal a ka muhna hi cih tua ong gen nuam ing. In a, mawtaw i lak sawm ciangin a, a mun ah, stock na bei dek takin a khat bek na om. Pasian ong ompihna pen kente ci hong pangto hi leng. Khat bek na om in a, ko zong ka tun ni uh a zing ciangin showroom pai pah in a makai teng tawh ong bangci dia, ong gelpih, vai ong saipih teng tawh showroom kipai pah in a, tua mun ah, showroom a ten a, ko kiangah stock khat bek om in a, tua pen a order pen, a order ten pen no mi nih pha hi uh te, ahih manin a, kua pia zaw ding cih pen kong kikup phat uh kul ding hi cih ong gen in a, ko zong makaite na hih pen nong gelsak kei uh leh, hih khat pen na ngah kei uh leh a tawm pen kal khat na ngah uh kul cih tua danin ong gen uh ciangin a, makaite na, hih pen ko a te nong piaksak kei uh leh nau nen lo mahmah uh in a, amau ong kileh kik zo nawn lo ding, tua banah giahna khawlna man zong tawm bei hi lo ahih ciangin a hehpihna tawh, hih dingin ong gelsak un ci-in a hoihtakin ong gensak uh a, nitak nai 5 pawl in a thu kiza kik ni, tua a no ngah ding mah cih ong gen nung cih tua ong gen uh in a, tua tawh thu kingen in ki-om in a, makaite nong vakpih tua vai teng khempeuh sai ding, kisai thei nawn lo danin a om tak ciangin a i lung zong mang pian, tun ngei lohna mun ahih tak ciangin a, ahi zongin a Pasian in a ong ompih in nitak nai 5 ciangin ong hopih un a, hih mawtaw pen no la un, zing ciangin a ong pai un ci-in a ong gen uh a, tua ciangin a ko zong lawm mahmah in a, a zing ciangin makai teng mah in a ong pai ka va en uh a, a mu masa, a lawng masa, man kizaih masa khawng pen ka kituh kei uh cih tua gen nuam ing ina. Tua nuam lo mahmah hi cianga, a hua a muna om Zomi makaiten zong pen ong angtang lo mahmah ina, ko ka theih zawh uh, nupite vaihawmna tawh pawlpi a dinga hih bang kiha vaihawm cih pen, mawtaw kileikhia cih pen ka theih cil uh hi, nuam lo mahmah hang ci ina, amau zong pen angtangna kam bekbek ong gen ina. Tua banah ko bang showroom pan ina giahna inn tung nai lo a, i man pen online ong tung kha, ong tung kha ina ken zong lawmte ban hopih ina, lawmte aw bang dan hi ding hiam cih cianga amau pen nak nuam lo mahmah kei ciang bawk ko ki-ip zo nawn lo na ci ina, i kipah luatna, i nuam luatna, i lawp luatna, angtang luatna vive tu tunga pen i muhkhiat hi cih tua zong gen nuam ing. Tua hi ina, Sorry peuhmah, boh khawh lua kei ciang. Tua hi ina, tutung pen vai khempeuh pen Pasian in hong ompih in, i sum i pai zong kicing ina, lei ding, hawm ding, gel ding khempeuh zong, bulpi lamate ahi zong ina, a muna omte ahi zong ina, tuate na, na khempeuh hong sai siangsak ina, ko bang a va pai, pawlkhat in pen bang hang ina taneu tawh hong pai lawmlawm na hiam, vaikhak ziau le ci ina kingah hi hong ci uh cia, ko pen, hih pen ka ut penpen uh hi, nak lawp lo mahmah hi ung. Ka gim lam uh zong phawk kei ung, ka tate zong gim kente ci mah ina, nak nuam lo mahmah. Tua khit ciang ina, kiciah ina, a zan a zan ina, showroom pan lak kia khit ciang ina, ne in kiciah ina, ka mawtaw zong cidam ina, ei lam tung ci ni, ei lam tung ina, lampi ah, tangvalte na, an hong na pia, an hong na pia in tua tengah nop mahmah ina, amau piaksa an tawh, amau zong lungdam, ko zong lungdam, mawtaw bang zut kei, hoih sa lua, i muh ngeingei mah hi, hih Bolero camper pen i muh ngeingei mah hi. Ahi zong ina, Women Power te tungtawn pana, organize na tungtawn pana, Zomi khempeuh, mimal kim, gam khempeuh pana a kipangkhawm, India, Kawlgam, Malaysia, Australia, Europe gam pana kipan, Singapore, tua khit ciang ina USA cih banga mun khempeuh, leitung gambup pana i pankhopna ahih man ina, ki-angtang phadeuh, kinuam phadeuh, ina i lungsim sungah i genkhiat theih loh lungdamna tampi om ina, ko bang lamdang ka sak mahmah uh a, ka pai lam uh a ka tapa upa pen, Lamka khuasung kheng nai lo a, mawtaw kham a a lua pen ka ciah uh ciang, nu aw, i Zomi mawtaw pen Zomi flag tawh kilawm sa lo mahmah ing ci ina, awng ziahziah ina, nui ziahziah ina, amah pen ka ciah lam uh a khat vei zong mawtaw kham in lua lo. Tua zong Pasian hong ompihna, Zo Khan Khual a ompihna cih ko i deih ka i hi zong tehna uh hi maw. Tua khit ciang ina dena, Nu Cin SBT ci ni na hong gen. Bang hiam cih leh lampi ah sun nai 3 pawl ah ka i ci, ka pai laitak un ah a kigamla lo lam kawi khat ah, mun khat ah gul khat tuak ina, tua pen kitaih kha ina, a lu pek ina na taih lum pah maw. Taih lum pah ina lamdang sa, ka lawmpan zong tua sun tangpi a gul pusuak cih bang ci va tawm ina va en. Tua khit tak ciang ina a mai ah kawi khat a kigamla lian ah khat hong om leuleu ina, tua zong taih lum ina, ko bel a Kawlvai a bangvai cih hi lo ina, ko ka ngaihsutna uh ah hih Lai Siangtho sungah zong gul pen a hoih lo lam ahih teh Pasian in Zomite mailam ah hong khaktan, hong daltan, dena Nu Cin cih dena Nam Khan Dal pen, hih Zomi, hi lo, Zo Khan Khual ina hemkhia hi ci ina, ko pen hoih tak ina, kipahna lam ina na meihna na la ina, tua zong ka angtanna uh, ka lungdamna uh hi cih tua hong gen nuam ing. Ina Zomi Women Power te pen a kuamah peuh ina hong gensia om kha phial zong ina, Zomi it khempeuh ina pen, bangci a tha hong ngah mahmah, hong pakta mahmah, hong angtang mahmah uh hi cih tua hong gen nuam ing. Ina i pankhopna, Zomi Women Power ong muang a ong pangkhawm mimal kim zong zahtakna ong pia ing, lungdamna ong ko ing. Tuni in ah i gen ding pen tampi tak om lo in ah, lungdam lua cihcih ding sim lo, ei a ding in ah, ko a ding in ah ka gen ding uh om lo hi cih tua ong gen ung. Tua hi in ah zan nitakin zong naupangte in ah ong hopih, ka tun ni un zong, u aw, koi teng tung ta na hi uh hiam, Zokhan Khual koi teng tung ta hiam, Zokhan Khual a lem hiam ci in ah, lam tawntung ah phone set tawh message ong khak tawh, hi in ah i tawldam mahmah in ah i lungnuam mahmah hi cih tua zong gen ing. Tua khit ciangin ah, tuni takin, a beisa ni takin ah naupangten zong hopih ngeingai in ah, mawtaw ahi ka muh nai loh uh hang, ko kiangah ka zat theih lian nai loh uh hang, cycle bek zong ko pen nak nuam mahmah in ah, ka tuan khak uh ciangin ah hih pen nute ngitna, nute itna pan ah ong luangkhia hi zen a maw. Ei pen nute in a nawitui uh ong piak mah bangin ah, i neu lai a mate, i gilkial dangtak hun a nawi ong piak uh, a nong bah uh bangin ah kingaihsun in ah khat veivei ka dim ngek uh na in ah ka khitui a luan uh hun uh om hi. Nak nuam mahmah ung, cycle zong nuam mahmah ung, tu in ah mawtaw zong ong tun ding kal ngaklah mahmah ung cih kammalte nisimin za den i hih manin tua zong lungdam mahmah hang. Tua hi in ah ko ka tun ni uh a zing ciangin ah hih lam pen buaina om tuamtuam hangin ah shutdown om in ah, tua hangin ah koimah kipusuak thei lo in zan ni in ah, i mawtaw ong muhpih ding a kilawm makai khat le nih kiangah Zokhan Khual va paipih in ah, Zokhan Khual ong etsak un, Zokhan Khual ong lawnsak un. Mit a kimu thei ta hi, khut a kilawng thei ta hi ci in ah va pai in ah, amau zong angtang mahmah, nuam mahmah in ah, Zomi Women Power le a piakhia mimal kim tungah makai a lian pen a kipan in ah tangvalte a kuamah peuh in ah lungdamna kinei hi cih na gen in cih tua zong vaikhak uh ahih manin lungdam angtang mahmah hang cih tuate tua zong gen in. In ah hih ciang i panna ah eima tha le eima hatna, eima pilna tawh kisem ding hi leh kuamah in sem zo ding hang a, ahi zong minam i itna, i veina, gam le lei i itna, i veina le Pasian i ong ompihna le minam a vei, gam a it mimal kim i pankhopna hang tawh hih tan kitung ahih manin mailam hun ah a kikhawl thei hi lo a, leitung bei ma dong mihing khat a i pian, ei i nuntakna a bei ma dong i gam i nam a ding a i din, i humbit, i kepbit ding pen Pasian in zong ong piak hi ta, ong piak tavuan hi ci kei hi. Kawlpau kawmkal leng ka khai niu chet hi in ah, tua mah bangin mimal kim in ah tua nong panna zah uh a hoih lua ta, Zokhan Khual zong om ta, khawl ta ni cih hi lo in ah, nupite in ah hih naupangte a dingin ah, tangvalte a dingin hih kisam ei, i gam a dingin hih kisam ei, makaite hih kisam ei ci a kong pulak uh ciangin, pangkhawm ve ni e ci in ah, pek khat a kipan in ah a tam pen dong ah hih theihna zahzah i sunkhop, i pankhop tek lai ding tua zong ngen nuam ing. Tuni pen lungdam lua mahmah, lungdam lua mahmah, angtang lua mahmah hi hang cih tua ong gen phapha ing. In ah a kisam ka gen khak om lai teng zong makaite in ah ko bel na kikum zel, ka hihna bang kim teng uh pen man kikhak, kikum kigen, tua bang ahih ciangin kei gen khak loh a om le zong makai dangte in ah ong puahpha hen la, ong gen behsak uh hen la cih tua hi in cin, ko pen ka gim ka tawlna uh sangin ah inn tung mengmeng dingin ah, naupang khat le nih, ahih kei leh makai khat le nih in ong muhsak dingin ah kipak luang cih ding cih ka ngak lai in ah lampi ah zong gim le tawl zong phawk lo in, a sun a zan ci lo in kitai in ah, Pasian in lamkim lampam ah zong kem maw, in ah buaihuaina khat zong om lo in ah, ong daltan ding khempeuh zong Pasian hepkhiatsak hi cih tua teci panna le lungdam kohna hi in, cei lungdam mahmah ung ei, lungdam mahmah ing ei, kei aitang, kei i mimal in zong maw. Hi ni ei leh lungdam.